Nisoenggipa sakantikon Hello TV channel-ona rimchaksotaia. Ia pringni bako anga na·simangna koborrangko ra·baaha, na·simang bon·e knae ra·angpachina. Skanggipa koborara ong·aha, chang 44-gipa 100 Drums Wangala Festival-ko mejal sal, uan Bristibar salo, Chibagreni uan Wangala a·damo a·bachengataha. Aro ua skanggipa salo Handloom and Handicraft Exhibition-ko a·bachengataha. Unbaksana jatni kal·susaanirangko ong·atangaha. Mejasalo a·bachengani somoio GHADC-ni CEM Benedict R Marak mongsonggipa sokgipa ong·enba bakko ra·angaha. Aro GHADC-ni Chairman Rakesh A Sangma aro gipin MDC-rang, Nokma Council-ni President S Chimomin aro 100 Drums Wangala Festival-ni committee-ni dilgiparangba bakko ra·angpaaha inenba koboro parakataha. Da·o minggipin koborona re·baskana. Mawsynramni Kenba Malai songo Budbar salo uina man·gijagipa dengue manderang game ge·e cha·giparangko silai guli goaha. Ua a·sel ong·anio saksa siaha, saksara bilongen saknako man·aha aro gipinrangara silai guli ba silai goanina katenba gipin sakbri saknako man·skaha inenba koboro parakataha. Iani ja·mano uan Bristibar salo uan mejasalni bako ua mande jean game ge·e cha·giparangko silai goahachim, uni bimingko Roy Lyngdoh Laitmait inenba minga aro gipin sakbrirangba donga. Uamangde ong·ja, indiba ia Roy Lyngdoh-ara police station-china, uan Mawsynram police station-china re·baenba surrender ka·aiaha inenba koboro parakataha. Ja·mano Hima Malai Somaj Syiemship-ni ning·o dambonga songrang donggiparang, uarangara Mauraphat, Maukasain, Mausawa, Kenba Malai aro Plangwanbroirang. Ia songrang gimikan Mawsynram Police Station-china re·angenba ua silai guli gogipa mandeko Roy Lyngdoh aro unbaksa bako donggipa gipin sakbrirangkoba rim·enba uamangni kosako raken sastiko on·bo inenba police-rango dabianiko dakaha inenba koboro parakataha. Maini gimin dakgipa silai goanirangko dakahachim, maini a·sel dakgipa obostarang ong·aha, iani bidingode name dake talataniko on·jaha, uni gimin aganatnade man·jawa. Da·o minggipin koborona re·baskana. The Annual Shad Nongkrem Festival-ko mejasalo, uan Bristibar salo Hima Khyndai Smit songo a·bachengataha. Ua manianiko ba bilsiantian mingsa ritual-ko uamang dakronga, uan Pomplang ritual-ko dakronga. Ia manianiko Khasi jatrang dakronga inenba koboro parakataha. Ua manianiona Chief Minister Pa Conrad Sangma re·angenba bakko ra·aiaha aro uandake gipin gipin dingtang dingtang dilgiparangba bakko ra·aipaaha. Ua biapo ba ua biapona ua manianiona re·angon ua jinmana aganprakaniko dakengmiting somoio Smit songko jean ua Pomplang ritual-ko ong·atrongachim bilsiantian ua songko develop ka·gen inenba ua ku·rachakangaha. Da·o minggipin koborona re·baskana. Meghalaya a·dokni High Court-ni Chief Justice Ranjit V More-ni retired ong·ani gimin uni biapo gital Chief Justice-ko songskagenok inenba koboro parakataha. Gitcham Chief Justice-ara November-ni 3 tarikon retired ong·aha ba an·tangni kamoni neng·takaha. Uni biapo da·o Madras High Court-ni Chief Justice Sanjib Banerjee-ko songatskagenok inenba koboro parakataha. Da·o minggipin koborona re·baskana. Garo Hills-ni B Mahal-o donggipa a·arangko GHADC-ni CEM Benedict R Marak pale cha·na miksongenga inenba matnangtokengani gimin B Mahal-ni a·arangko chel·chakna gita ba B Mahal-ko chel·chakna gita dingtangmancha ia jolrango donggipa dingtang dingtang dolrang Save B Mahal ine committee-ko songaha. Songani ja·mano Budbar salo tom·bimonganiko ong·ataha ua North Garo Hills-ni Solmari songo. Adita salrangna skang ma·mangsan CEM Benedict R Marakara uan Pedaldoba Secondary School-ni playground-o tom·bimonganiko ong·atenba B Mahal-ni bidingo talataniko dakangahachim. Indiba ua talataniko dakengmiting somoio tom·bimonganiko ong·atani somoio ua darang NGOs-koba okama dongjaha. Uani bidingo NGOs-rang ua tom·bimonganiko bakko ra·na gita man·jae mamingkoba ma·sijaha. Uni gimin da·ode uko jera ra·na gita NGOs-rang challenge ka·atanirangko dakatskaenga inenba koboro parakataha. Da·o minggipin kobor be·a pringni bon·kamgipa koborona re·baskana. USTM, University of Science and Technology Meghalaya-na National Assessment and Accreditation Council, NAAC-ni gita Grade A upatiko on·aha. Dingtangmancha uana mitelpilskaani programrangko Bristibar salo uan me·jasalni bako ong·atangaha. Aro ua mitelpilani programona Chief Minister Pa Conrad Sangmako okamataha, uandake ua mongsonggipa sokgipa ong·enba bako ra·angaha. Chief Minister Pa Conrad Sangma jinmana agan parakataniko dakengon USTM-ni Chancellor Mahbubul Hoque aro teacher-rang aro uandake student-rangni bimchipe kamrangko ka·ani a·selsa NAAC-ni gita Grade A-ko ia university man·aha. Uandake mikkangchiba iamangni bimchipe kam ka·anichin Grade A++ koba man·anggen inenba ua agan parakaniko dakangaha. Ia pringni koborrangde ianon matchotaha, nisoanina sakantikon mitela.